Hadirin para ajunan sè abdhina amolja'aghi, acara inti neng è malem samangkèn èngghi ka'dinto Mau'izatul Husna sè bhâdhi èkemmas kalabân bingkai ceramah agama, dâlem ka'dinto bhâdhi èsampayaghi sareng beliau sè molja Al Habib Muhdar bin Muhammad bin Saleh bin Muhsin Al Hamid, Khadimul Majlis Al-Fatah Tanggul Jember. Kepada beliau abdhina ngatorraghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك بنور الفهم وأخرجنا من الظلمات الوهم. وافتح أبواب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. آمين. آمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah nèka Pak Kiai Hasan bin Abdul Muiz pon dâpa'. Torè maca'aghi salawat. صلى الله على محمد. Alhamdulillah, di mana pada malam ini pembukaan Majelis Taklim Al-Fatah cabang Jambesari, bertepatan pula pada malam ini pembukaan Madrasah Nurul Wafa yang dipimpin oleh Bapak Kiai Bunawi. Mudah-mudahan semua yang hadir pada malam ini mendapatkan keberkahan dari keberkahannya ilmunya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan semua yang belajar di Madrasah Nurul Wafa diberikan futuh wal munuh, diberikan kegampangan oleh Allah Ta'ala dalam menuntut ilmunya Allah, dan mudah-mudahan jhughân èberri' èlmo sè barokah. Amin ya rabbal. Demikian pula sè abdhina molja'aghi Bapak Kiai Hasan. Demikian pula Bapak Kiai Haji Ghazali dan jhughân para kiai, para ustad sè ta' èsebbhuttaghi bi' abdhina sèttong-sèttong. Mudah-mudahan pada malem nèka Allah bukka'aghi pintu taubat kaangghuy kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mokka'aghi labângnga èlmo sè barokah. Ghâbây sango kaulâ panjhennengngan bâdâ è dhunnya, demikian jhughân sangona kaulâ panjhennengngan dhâggi' è alam akhirat. Amin ya rabbal. Ma'asyiral hadirin, perlu diketahui bahwa Islam ini berpondasikan keilmuan. Maka, ta' pantes orèng sè ngako Islam jhâu dhâri cahayana èlmo. Ta' pantes orèng sè ngako Islam jhâu dhâri sangkolana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sesungguhnya ilmu ini adalah penyelamat. Coba, jhâ' bâdâ sè abhânta dhibi', Jong. Mon aghâjâ' kalowar bhâi. Masa ta' paham pangajiân? Ilmu ini sifatnya membimbing. Ilmu ini sifatnya mengingatkan, menjaga, agar kaulâ panjhennengngan ibâdâ ka Ghustè Allah ngangghuy sangkolan èlmo. Siapa pun orangnya beribadah kepada Allah Ta'ala tapi tidak dibekali dengan keilmuan, maka ilmu itu, maka ibadah itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa pun orangnya, mau haji, mau melaksanakan haji, mau melaksanakan umrah, apa pun bentuk ibadahnya, zakat, salat, haji, umrah, mon ta' ngangghuy èlmo, maka ibâdâna ghellâ' nèka mardudatun la tuqbalu. Amalanna ta' ètarèma, ibâdâna ghellâ' nèka adâ' ghunana. Maka, mon la orèng èpabhâghussa bi' Ghustè Allah, orèng èangka'a dârâjhâddhâ bi' Allah, mon orèng ghellâ' nèka èpèlèya dhâddhi orèng bhâghus bi' Ghustè Allah, orèng ghellâ' nèka ègherra'aghi bi' Allah Ta'ala atèna cinta ka èlmona Allah, cinta ka ulama. Ègherra'aghi orèng ghellâ' nèka cinta ka èlmona Allah. Rowa namana orèng sè èpabhâghussa bi' Allah Ta'ala. Karna ta' kabbhi orèng para rabu sadhâjâ èberri' senneng ka èlmona Allah, bhunten. Allah Ta'ala aberri' dhunnya ka orèng sè ècintaè, demikian jhughân orèng sè èkabâji' bi' Allah Ta'ala. Sampèyan congo' sabâgiyân orèng ta' nyemba ka Ghustè Allah, tapè ta' èkorangè rejekkèna bi' Allah. Tapè èlmo èberri', èdu'umaghi, èsabâ' bi' Allah Ta'ala ka atèna orèng pèlèna Allah sè ètojjhu bi' Allah Ta'ala bhâghus. Lebbi-lebbi orèng sè èberri' èlmo ngamallaghi ka èlmona Allah Ta'ala ghellâ' nèka orèng sè èpèlè bi' Allah Ta'ala ahli sowarghâ. Mangkana, potra-potrina panjhennengngan èpamaso'aghi è Madrasah Nurul Wafa nèka saè, mapan. Jhâ' sampè' andi' ana' ghellâ' nèka ta' èmaso'aghi madrasah, ta' èmaso'aghi pondhuk. Soro alako tho'. Jhâ' heran, dhâggi' kalakowan ghellâ' sè èkalakowen bi' ana' ta' èsangkolèn èlmo, ta' èbâlâjhârèn èlmo, nyebbhâbbhâghi ana' bângal ka orèng seppo. Jhâ' ngejjhit empèyan, mon dhâggi' ana'na empèyan ngalama' bi' empèyan. Mon ana'na sampèyan dhâggi' bângal ka empèyan. Mon ana'na empèyan dhâggi' ta' ngèdingngaghi omonganna empèyan. Salah partama nèka bânnè dhâri ana', tapè dhâri orèng seppona. Orèng seppo kodhu tega nyabâ' ana'na ka pendidikan aghâma. Pamondhuk, pamaso' madrasah. Jhâ' andi' ana' akeppè' sèyang malem. Enjâ' engko' ta' terro jhâu dâri ana', ta' kowat atè. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Nèka orèng sè nga' nèka ta' abit pastè èlabân bi' ana'. Karna ana'na ta' onèng halal haram, karna ana'na ghellâ' nèka ta' ngaonèngè dimma amalan sè ta' ollè, dimma amalan sè ollè. Tips pertama, mon nyongngo' ana'na sampèyan bâk maller. Pasemma' ka ulama, soro mandeng dâina ulama orèng sè alèm-alèm, bisi'è. Cong. Pandeng, Na', yâ, dengan pandengan bhunga, Na'. Enjâ' ta' osa nyabis, Pak. Tapè jhâ' tel-potel tanganna. Tokang pèjhât larang, Cong. Dolar naè', tokang pèjhât naè' kabbhi, Na'. Salaman biyasa bhâi, ta' osa èrè'-tarè'. Pandeng, Na', dengan pandengan sè bhunga. Mandeng dengan pandengan sè senneng. Mandeng ka dâina orèng alèm amil sè beramal dengan èlmona sala sèttong tambhâna atè, Cong. Lebbi-lebbi mon ana'na empèyan nèka èpandeng bi' orèng alèm, èpandeng bi' orèng soleh. Karna pandenganna orèng soleh, orèng alèm sè semma' ka Ghustè Allah bisa meminda'aghi kaada'anna panjhennengngan ana'na empèyan dalam sekejap dâri kaada'an sèttong ka kaada'an sè lebbi bhâghus polè. Bârâmpa bânnya' orèng kalakowanna ta' bhâghus. Begitu ècongngo', èpandeng bi' orèng soleh dengan sakalè pandengan. Pandangan orang soleh ghellâ' nèka sobung laèn adalah du'a. Ta' abit ana' ghellâ' nèka bhâkal senneng ka pangajiyân, senneng ka orèng alèm, senneng ka èlmona Allah, barokana orèng seppona ghellâ' adidik ka ana'na. Jhâ' sampè' andi' ana', sapè tok sè èpandeng. Jhâ' sampè' andi' ana', beddhus tok sè èpandeng. Jhâ' sampè' andi' ana', sabât tok sè èpandeng. Rabu sèyang malem. Orèng alèm èpandeng dengan pandengan bhunga nèka penting. Orèng alèm nèka ta' padâ bi' orèng biyasa. Memang dalam segi manusiawi padâ, tapè nèka orèng luar biasa sè èberri' kekhususiyaan bi' Allah Subhanahu Ta'ala. "Inna lillahi ibadan man nadhara ila ahadihim nadratan sa'ida sa'adatan la yusyqa ba'daha abadan." Sabâgiyân hambana Allah Ta'ala nèka èberri' kalebbihan bi' Allah Ta'ala. Bârâng sapa orèng sè mandeng ka dâina orèng alèm bhunga senneng. Orèng sè nga' nèka palèman bhâkal èpabhunga bi' Allah Ta'ala, bhâkal ègherra'aghi atèna senneng ka èlmona Allah. Bisa jadi dalam sakejjhâp orèng sè nga' nèka dhâddhi ahli ibadah ka Allah Ta'ala. Syekh Abu Bakar bin Salim adhâbu, "Hadza bin nadhiri nadhiri ilaihim, wa amma nadharu ilaihim fa innahu yusilu ila a'lal maqam mimma la yumkin ta'biruhu." Mon rèya orèng è adâ'ân mandeng ka dâina orèng alim, saleh, amil, khasyi'. Laèn polè mon orèng ghellâ' nèka èpandeng bi' orèng saleh. Bhâkal èangka' orèng ghellâ' nèka sè èpandeng bi' orèng sè alèm-alèm èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah Ta'ala, sè engko' ta' bisa adhâbu, bagitu tèngghina dârâjhât sè èberri' bi' Allah Ta'ala barokana du'ana orèng alèm ghellâ' nèka. Maka dâri ka'issa', mon la ana' ghellâ' nèka cinta ka orèng alèm, senneng ka pangajiân, orèng seppo, jhâ' sampè' berrâ' maso'aghi ka pendidikan, maso' ka madrasah, è kanto bâdâ Madrasah Nurul Huda, maso'aghi, mèlè èajhârè ngajhi. Mon la madrasah nèka èajhârè ngajhi, Pa', Bu', ta' èajhârè bal-balan, enten. Èajhârè ngajhi, èajhârè akhlak sè bhâghus, sè mapan. Setelah madrasah nèka pon saè, maso' polè ka pondhuk. Ana'na empèyan sopajâ tanggung jawab panjhennengngan dhâggi' è hadapan Allah Ta'ala nèka ringan. Mengingat orèng seppo mon la nyabâ' ana'na kepada kabhâghusân, maka ana' ghellâ' nèka bhâkal noro' dhâddhi bhâghus. Karna ghuru pertama kaangghuy ana' nèka orèng seppo. Ghuru pertama kaangghuy ana' orèng seppona. Sebelum ngennal Ustadz Fulan, sebelum mengenal Habib Fulan, kita kenal. Orèng seppona ghâllu dhâddhi ghuruna, mangkana bân jhâ' bân-sarobân. Apa sè èkalakowè bi' orèng seppo ètèro bi', ètèro bi', ètèro bi' ana'. Orèng seppo abudhu'aghi pèssè. Ana' mandeng ta' èdidik. Insyaallah bhâkal dhâddhi bhândhârâ abudhu' pèssè ana' nèka. Mon la rajâ. Belajar dâri orèng seppo kalakowanna. Bahayana congngo' dâ' remma dhâbuna. Belajar ka orèng seppo ghâllu. Mangkana orèng seppo kodhu sabbhâr ngadheppèn berbagai macam problema sè bâdâ è ana' nèka. Mon panjhennengngan nyongngo' pegghel ana' nèka, Maller. Èbâlâi maller. Soro bhâjâng sella'. Soro pangajiân buru. Soro hadir orkes kaburu-buru. Orèng seppo partama mon nyongngo' nga' nèka wajib neggor ka ana', jhâ' tako' ka ana'. Wajib neggor ka ana'. Karna biyasana kalakowan orèng seppo nèka noron ka, genetik orèng seppo nèka noron ka ana', ngastètè. Mangkana orèng seppo ta' osa nyarèta'aghi dhunnya gellappa panjhennengngan sabbhân, rekam jejak gellap panjhennengngan ka ana', empon ta' osa carèta, tadâ' ghunana. Engko' sabbhân pernah ngèco' sepeda montor, Cong. Boh, mon bapa' rè sabbhân, Cong, ghi' maller, Cong. Adâ' bânnya'an ajâm sè èkèco'. Ana' ngèdingnga nèka jâgâ kopèngnga. Adhu. Mon dâ' iyâ beddhu satangghâ bhâi sè èkala' bi' engko' rèya. Mon parlo orèng seppo nèka ngarang. "Wuh, engko', Na', sabbhân ngabdi ka kèyaè rè, Na'." Iyâ. Makè dâ' iyâ, Ibu. Engko' sabbhân ngabdi ka, Na'. Dâ' remma, enten ta' pè-napè, Bu, demi kabhâghusân. Walaupun ana' nèka tanda tanya, "Bapa' embu' rèya dhâbuna mondhuk, tapè ta' bisa ngajhi. Mondhuk ka sapa rèya?" Dhâddhi, la mèkkèr dhibi'. Paham ta' paham? Paham ta' paham? Mon atèna panjhennengngan, Bapa', Ibu, nyongngo' ana' nèka maller, Mon èbâlâi sakalè du kalè, ta' ngèdingngaghi. Terro nokol ka ana' nèka sampèyan, ma' ta' bherri' tokol, ta' bârâs. Ghi tokolan sè kèrana manfaat, Pak. Mon ta' manfaat, jhâ' terros. Tokolan dengan tokolan ukuran, bâdâ okoranna, bâdâ dosissa. Bânnè nga' nokol malèng. Nokong sampè' koma, sampè' koma dia maso' rumah sakit ICU. Rè bânnè malèng anan pèyan nèka, Pak. Tokol dengan tokolan didi'ân, tapè sènga' pessen abdhina. Dhila jhâ' bân-srobân ngomong. Dhila jhâ' bân-srobân karna dhâbuna orèng seppo nèka du'a kaangghuy ana'. Kala' sandal sampèyan omma ta' kowat nyongngo' ana' nèka. Meller, bhâjâng rang-rang. Obu'na nga' ran-duran. Ta' kowat bapa' nèka, tokol, tokol, tapè tokolan didi'ân sambil adhâbu, "Mudah-mudahan bâ'na ollè hidayah dâri Allah. Mudah-mudahan bâ'na dhâddhi orèng sè hafal Qur'an. Mudah-mudahan bâ'na dhâddhi orèng alim." Karè ta' kowat orèng seppo ghellâ' nèka. Mudah-mudahan bâ'na èbâlik atèna bâ'na dhâddhi orèng saè, orèng mapan. Walaupun sampèyan aèng mata nèka nètès nyongngo' kalakowanna ana', tapè jhâ' du'aaghi sè ta' bhâghus. Du'aaghi sè bhâghus. Jhâ' nga' orèng sè jhâu, korang ajhâr bâ'na rowa, mosèng. Buh, ana' du'aaghi dhâddhi mosèng. Iyâ bhender. Begitu rajâ dhâddhi bajing loncat. Jhâ' du'aaghi dhâddhi bajing, bi' ibu. Mon bajing biyasa nyèyor dâ'enna, Bu. Tapè mon bajing loncat sa' nyor-nyèyor ghibâ kabbhi, Bu. Atè-atè. Jhâ' sampè' adu'aaghi sè ta' saè. Adu'a ka Ghustè Allah. Ango' ana' nèka dhâddhi bhâghus daripada kennèng tolan sampèyan. Adu'aaghi sè saè. Jelas ta' jelas? Begitu ana' nèka pon nyongngo' bhâghus, daya tarikna bhâghus, pasemma' ka kèyaè, pasemma' ka madrasah, mon parlo soro ngabdi ka kèyaè. Mon la maso' ka madrasah, ngabdi ana' sampèyan la jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro'. Pasra ka kèyaèna. Ghighirè sakonè' ngamok, "Mabuso' ana' engko' èghighirè. Engko' ta' pernah ghighir ngaro', wah." Iyâ, mon dâ' iyâ aghuru ka sapè bhâi. Malè sobung sè aghighirèn. Èghighirè sakonè' sakè' atè. Èhokom sakè' atè. Kabbhi nèka pendidikan nèka obhât. Obhât. Kaangghuy ana' sopajâ sadar. Sopajâ ana' ghellâ' nèka abâli ka jhâlân Allah. Ampon jhâ' ro'-noro'. Kecuali mon ompamana sampè' ètokol maso' ka rumah sakit, sampè' operasi, laèn polè nèka. Mon ghun pokolan didi'ân la jhâ' ro'-noro', pasra. Sampèyan pon pasra. Sopajâ ana' sampèyan nèka dhâddhi orèng bhâghus. Sopajâ ana' sampèyan nèka ngennal èlmona Allah Subhanahu Ta'ala. Karena orèng belajar nèka, Bapak Ibu, masa pendidikan, baik è madrasah atau è pesantren, masa-masa pendidikan nèka è kamma-kamma mesti ngalamè kapaè'an. Sabbhâr. Setiap panjhennengngan nemmoè ana' sampèyan, sabbhâr, Na', yâ, sè sabbhâr. "La tahsab tamran anta akalahu, lan tablughal majda hatta tal'aqa sabra." Jhâ' èkèra orèng ollè èlmo rowa nga' panjhennengngan adhâ'âr korma. È adâ'ân bâdâ korma manès, langsung èrassa'aghi manès. Bânnè dâ' ènto. "Lan tablughal majda hatta tal'aqas sabra." Bâ'na ta' kèra bisa dâpa' kamoljâ'ânna èlmo, kaagunganna èlmo, kecuali empèyan pon aghâlunyo' paè'an kasabbhârân dalam menuntut, dalam mengambil èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala ghellâ'. È ka'emma-ka'emma orèng rajâ, orèng alèm nèka aghâlunyo' paè'an pendidikan. Tapè sakejjhâ'. Dhâng bâdâ sè 5 taon, 10 taon, bâdâ sè 12 taon pendidikan. Paè'an sakejjhâ', tapè manès sampè' ka akhèr. Bisa nyalamettaghi orèng seppona, narè' orèng seppona. Bisa ngabâlâi orèng seppona, tapè saradda sèttong, pessen abdhina. Jhâ' sampè' ana'na empèyan èburukkèn bângal ka ghuruna. Orèng, Pa', mowakèla hafal Alfiyah, hafal Subhatuz Zubad, hafal Minhaj, hafal Iqna', hafal kètab-kètab sè laèn. Mon orèng ghellâ' ta' andi' atoran ka ghuru, faharrama barakatihim, maka barokana ta' kèra maso'. Barokana ta' maso', èlmona ta' maso', Pa'. Palèng paham sakejjhâ' kalowar, èlang pon. Mon la bângal ka ghuru. Èkissahaghi. Abdhina ngèdhing dhâri ghuru abdhina, Al Habib Salim bin Abdullah Asy-Syatiri. Ghuru abdhina jhughân Al Habib Zain bin Ibrahim bin Semit Madinah. Ghuru abdhina jhughân Habib Abuya Al Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Ècarèta'aghi Habib Salim bin Abdullah Syatiri nèka andi' abah namana Habib Abdullah, sè neggu' pesantren Tarim. Nèka tolong parhatèyaghi kaangghuy orèng seppo, sopajâ nga'-ngènga'aghi ana'na jhâ' bângal ka ghuru. Suatu hari Habib Abdullah nèka andi' morèd pènter. Pènter morèd ghellâ'. Èonjhâng è sèttong tempat namana Mukalla. Mukalla nèka dhâri Tarim bâk jhâu sakonè', antara 4-5 jhâm la. Malem Habib Abdullah nèka bâktona ngajhâr atanya ka rèd-morèdda. Ghi, terjemahaghi bhâsa Madhurâ bhâi, ghi. Bhâsa Arab ghu'-ongghu'ân ta' kèra ngartè sampèyan. Dimma morèdda engko' sè rowa? Adhu, ta' langkong, Ghuru. Èonjhâng bâdâ è Mukalla. Oh, èonjhâng è Mukalla? Èngghi, Ghuru. Kapan mangkat? Ghellâ', Ghuru. Marè dhuhur. Polana èdhântè' bi' orèng Mukalla bânnya'. Alhamdulillah. Ijin ka sapa kalowar? Masjid orèng. Adhu, ta' ijin ka ghuru. Cong, bâ'na sopajâ onèng kabbhi, yâ. Kalowar dhâri pondhuk rèya tanpa ijin ka sèngko'. Orèngnga berangkat ka Mukalla, tapè èlmona ètahan bi' engko' è dinna'. Saksè bâ'na kabbhi. Puh, ghuru mon ngadhep nga' nèka, Pak, bahaya, Pak. Èlmona ètahan bi' engko' è dinna'. Berangkat orèng nèka. Begitu acaramah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah. Begitu pembukaan mukaddimah, èlang èlmona. Pangastètè, ghi. Pangastètè, mon andi' ana' jhâ' bângal-bângal ka ghuru. Adâ' manfaatta. Mon la bângal ka ghuru, èlmona ta' kèra manfaat. Mon terro manfaatta, patondu' atè nèka ka ghuru, ta'dhiman ka ghuru. Makè la ghuruna lebbi ngodâ, ta'dhiman, hormat ka ghuru. "Innama harramal ilm li qillatil ihtiram li ahlil ilm." Saongghuna èlmo ghellâ' nèka sella' maso' ka dâlem raghâna morèd, mon morèd ta' andi' atoran ka ghuru. Pangastètè. Jhâ' sampè' bâgiyân dâri nèka. Maka bâli polè ghellâ' nèka sabdhâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè adhâbu bahwa, "Man yuridillahu fihi khairan yufaqqihhu fid din." Mon orèng èpabhâghussa bi' Ghustè Allah, maka orèng ghellâ' nèka èberri' pemahaman tentang èlmo. Berarti orèng sè andi' èlmo ghellâ' nèka orèng pèlèhanna Allah. Mon la èberri' sangkolan èlmo, dâteng ka kèyaè, dâteng ka ustad, tegghu' ongghu-ongghu. Empèyan nèka, Bapa', Ibu, parlo ghuru dhâggi' è alam akhèrat. Parlo ketua rombongan. Bâdâ è alam, boh, bong, bâng-sèbâng rèpot. Jhâ' orèng umroh bhâi bâdâ rombonganna. Hajji bâdâ ketua kloterra. Pas sampèyan bhândhâ nèkat berangkat ka akhèrat. Otang bânnya'. Kreditan ghi' ta' lulus. Budhu'aghi pèssè ghi' bânnya'. Jhânjhi ka orèng bânnya'. Modal nèkat. Puh, paya. Na' bâdâ sèttong orèng, bâkto Ghustè Allah adhâbu, "Maso'aghi hambana engko' rèya ka dâlem sowarghâ dengan rahmatta ka sèngko'." Lantas orèng ghellâ' nèka protes, "Ghustè, abdhina nyo'on ajunan maso'aghi abdhina ka sowarghâ, jangan dengan rahmatta panjhennengngan, Ghustè. Jhâ' bi' rahmatta ajunan, Ghustè. Abdhina terro maso' sowarghâ dengan amalan abdhina sè 500 taon ibâdâ nèka." Oh, iyâlah. Malaèkat, "Èngghi, Ghustè. Totallaghi nè'matta mata bi' ma'siyatta lebbi bânnya' dimma?" Adhu, ètotal bânnya' ma'siyatta matana. Begitu lapor ka Ghustè Allah, bânnya' dhusana mata, dhâbuna Allah Ta'ala, "Idhabu ilan nar," cebburraghi ka naraka orèng. Malaèkat budhu bân, Cong. La soro maso' sowarghâ, maso' bân. Iyâ bân maso' ka naraka, nangès, "Ghustè, Ghustè, maso'aghi ka sowarghâ abdhina, Ghustè, enten, Ghustè, dengan rahmatta ajunan, Ghustè." Dhâddhi orèng Bâtowan Tèmor dhâggi' mon ompamana soro maso' sowarghâ, ngarangka', ngèsot, jhâ' protes, ghi. Paham ta' paham? Jhâ' protes, ghi. Pangèran, abdhina ta' ghellem ngèsot, ta. Paham ngèsot, ghi? Paham, ghi? Agerset. Mon soro maso' sowarghâ agerset, jhâ' protes. Dina pon, alon-alon poko' kalakon. Tako' panjhennengngan ghi, "Buh, abdhina ta' ghellem agerset, terro ajhâlân bhâi, terro ceppet abdhina." Tako' èparètongngaghi otangnga ghi' ta' majâr. Otangnga rojhâk, otangnga kerupuk, otangnga kodhung ghi' ta' marè, otangnga roko', otangnga linco-linco. Bâdâ ta' bâdâ? Wah, bânnya' otang, alhamdulillah, ya, wah. Adhu, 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 bâto ongghu rèya. Mangkana pantes julukan Bâtowan Tèmor. Mon andi' otang pamaloppa. Na'udzubillah min. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, Orèng mon ghi' èberri' pemahaman èlmo bi' Ghustè Allah, berarti orèng nèka èpèlè bi' Allah, alamatta dhâddhi orèng bhâghus. Tapè proses bâkto bâlâjâr ana'na panjhennengngan èlmo ghellâ' nèka sètan ta' nenneng. Berusaha untuk menggagalkan, baik è pondhuk, è madrasah, è tempat umum, malem nga' nèka, sètan ta' nenneng, berusaha untuk menggagalkan, jhâ' sampè' èlmo maso' ka atèna empèyan, minimal maso' ka napsona empèyan. Dâ' remma carana sètan ghâghâllaghi èlmo maso'? Terro onènga ta' terro onènga? Terro onènga ta' terro onènga? Pertama, bi' sètan sebelum hadir pengajian èbisikin, "Yu, dhâ'âr pabânnya' malè sehat. Dhâ'âr malè sehat, bân. Malè tengngana ta' sakè'. Malè ta' maso' angèn." Kan kekebalan tubuh nèka mon la kennèng angèn, sakè'. Matè mon bâ'na kennyang, insyaallah ta' kèra sakè'. Ètoro'è bisikanna sètan. Sebelum berangkat pengajian, du pèrèng. Sapèrèng dhâ'ârna, sapèrèng tambâna. Begitu dâpa' pangajiân, ongghuwân. Ngocol sangkolana bapa'na. Ngocol sangkolana ibu'na. Mon orèng seppona nyangkolè sabâ, nyaman ta' nyaman? Nyangkolè dhunnya nyaman ta' nyaman? Nèka nyangkolè ngantok ka ana' potona. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Èsangkolè tèdung è pangajiân. Mangkana sètan ghellâ' nèka berusaha untuk menggagalkan tentang sè sèttong rèya. Faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitan min alfil 'abid. Orèng faqih, orèng paham èlmo sèttong bhâi, lebbi èkabâtèrraghi, lebbi kabâji' bi' sètan daripada 1000 orèng ahli ibadah sè ta' andi' èlmo. Karena bisa jadi orèng sè ta' andi' èlmo ghellâ' nèka ngalakonè amalan sè ta' saè, walaupun ahli ibadah. Nah, nèka kadhâddhiyân, Pak. È sèttong tempat dalam kitab nèka, Maroko nèka, Maroko kassa', Maghrabi kassa'. Bâdâ sèttong orèng, ta' bângkong, Pak, jhâ' bâdâ sè aroko' pangajiân, Pak. Ambu ghâllu, Pak. Ambu ghâllu jhâ' bâdâ sè aroko'. Dhâggi' palèman ocol èlmona roko' ro sampè' sobbhu. Pangajiân ampon jhâ' aroko' ghâllu. Dhâddhi ambu, ambu ghâllu sementara, hormatin èlmo. Sèttong orèng nèka ahli ibadah, Pak. Ibadah to' kalakona sèyang malem. Sampè' èkennal orèng-orèng ghellâ' nèka dâteng ka tempat orèng nèka è attas ghunong. Ibadah terros. Bâdâ sè nyabis, bâdâ sè mènta aèng. Bâdâ orèng alim è bâbâ. Ayo lah, dâteng ka orèng ahli ibadah dissa' ro. Malè ollè barokana. Ayo, berangkat. Ya, ka orèng alim. Kèyaè, nyo'on duwâna sopajâ salamet ana' poto. Ya, salamet lah. Tanpa sengaja ma'repata nyongngo' bâdâ himar, keledai, onèng keledai sampèyan. Apa carana Madhurâ? Himar. Jhârân kènè' ro nyamana himar. Bânnè jhârân himar nèka, keledai. Ya, mon ta' paham dhâggi' tanya ka anu. Apa carana Madhurâ? Tanya ke Google ya, bener. Tanya dimma polè, mon ta' ka Google. Bâdâ himar betina. Keledai betina. Oh, rèya, Cong. Engko' rèya mon la napsona engko' rèya mamuncak. Untuk melampiaskan nafsu engko' ngompolè rèya. Keledai betina rèya. Oh. Dhâddhi ajunan ngompolè nèka, Pak. Oh, nèng hokom nèka, Pak. Bo ollè, bo ta' ollè, Pak. Haram nèka. Ngojit. Bo. Ongghuwân, èngghi haram nèka. Èollèyaghi orèng binè', orèng lakè' nèka ngompolè ka binèna dhibi', kèya. Bânnè himar rèya, mungkin himar rèya binèna orèng. Ta' ollè, Kèyaè. Nangès Kèyaè ghellâ'. Anèka, Pak, Bu, ghi. Orèng ahli ibadah belum tentu andi' èlmo. Mangkana lebbi ngabâtèrraghi, lebbi kabâjhi' bi' sètan orèng sè andi' èlmo èbhândhing 1000 orèng ahli ibadah. Jhâ' sampè' pottra-pottrina panjhennengngan andi' èlmo ghellâ' nèka ta' èamallaghi. Mon la èamallaghi, èlmo ghellâ' nèka bhâkal barokah, bhâkal manfaata èrassa'aghi. Amin ya rabbal. Cokop nèka, cokop. Ngghi, Pak Kiai Hasan pondhuk, Pak. Mudah-mudahan apa sè sampèyaghi abdhina bermanfaat. Jhâ' sampè' palèman dâri ka'anto ta' ngèbâ asèl. Palèman dâri ka'anto maso'aghi wasiat abdhina ka atèna panjhennengngan. Sopajâ salamet dhunnya, jhâ' kaloppaè didik ana'. Karna ana' bhâghus jhubâ'ân tergantung orèng seppona. Jhâ' ngomong bân-sroban è adâ'na ana'. Jhâ' sampè' ngalakonè bhârâng-bhârâng ta' saè è adâ'na ana'. Ingat, rekam jejak orèng seppo nèka bhâkal ètèro bi' ana'. Jhâ' ta-nyarèta'aghi bhârâng sè adâ' ghunana ka ana'. Carèta'aghi sè ghus-bhâghus, sopajâ ana'na sampèyan dhâddhi orèng, pasemma' ka ulama, pasemma' ka habaib, mon parlo ngabdi. Pangabdiyân ka'issa' sobung bâdâ è kètab, pangabdiyân nèka bâdâ langsung berhadapan kepada guru. Cokop, mudah-mudahan bermanfaat wal barokah. Pada malam nèka jhughân pengajian Majelis Taklim Al-Fatah, demikian jhughân Madrasah Nurul Wafa èbukka' dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan èberri' barokah bi' Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.